меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре а кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий а, мушрик нах а. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре а кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий а, мушрик нах а. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре а кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий а, мушрик нах а. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре а кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий а, мушрик нах а. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре а кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий а, мушрик нах а. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре а кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий а, мушрик нах а. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий, мушрик нахий. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий, мушрик нахий. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий, мушрик нахий. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю. Кху шина меттиг хьехийра вай. Вай хьехоза йисина ши тоба ю. Хьалхара йолу тоба Къурайш тайпан мушрик нах бу, шозлагӀа йолу тоба жуьгтийн тоба ю. Кху мажлисехь Къурайш тайпа хьехор ду вай. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цаьрца юкъаметтиг лело дезаш хилла долчу тайпанех я тобанех уггаре кхераме йолу тоба Къурайш тайпан тоба яра. Иштта жуьгтийн тоба а яра. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху шина тобанца лелийна йолу юкъаметтиг вай хьехочу хенахь даим вайн дагахь хила дезаш цхьа аят ду. Веза сийлахь волчу АллахӀа цу шина тобанна бусалбачу нахаца йолу юкъаметтиг дӀайостуш, билгалъеш доссийна аят ду иза. Сийлахь волчу АллахӀа боху: «لتجدن أشد الناس عداوة للذين آمنوا اليهود والذين أشركوا». Нахех ийман диллинчаьрца уггаре чӀогӀа мостагӀалла дерш хьуна каране карор ма бу жуьгтий, мушрик нахий. ХӀара ши тоба муъмин нахаца уггаре чӀогӀа мостагӀалла долу ши тоба ю.